bâdâ orèng binè' jhubâ' ngaban. Kan mon budhâk rè kan, mon bân jhurâghân, mon lambâ' ghi' parbudakan kan ollè kapolong tèdung ngabinè kan. È kapolong dâr, bujâr ngabâlâ bâlânnya. Aduh. Orèng apa, Bân? Sapa ngoca'è topo, yâ? Jhâ', mon rèng Duara Tèmor, soro topo, yâ. Duh, la. Duh, ya Allah. Anu, ta' toman ka Duara Tèmor. Iyâ, rèya. Tao, man. Mata èdhek-dhek mon ta' nyaman. Akhirnya nemmo jhâ' nèng laèn, itu mah jawab soro topo, yâ, kadhâl. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ muallim, sadhâjâ ustad sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, kong-langkong Ketua Takmir Masjid Jami' Al-Falah beserta segenap pengurus takmir masjid, Ketua Remaja Masjid dan segenap pengurus Remaja Masjid Jami' Al-Falah, mènangka pamrakarsa acara malem arè mangkèn, sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Kaduara Tèmor, beserta segenap aparatur dhisa, Babin Kamtibmas sareng Babinsa yang hadir, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, sadhâjâ donatur. Mangkèn rèng bânnya' bencana alam ngangghuy istilah relawan. Sè ampon soddhi nyombhâng acara è malem arè mangkèn, bhâghus dhâri Madhurâ maupun lowar Madhurâ, tamaso' sè aberri' aèng ghi' bhuru. Nèka punya cerita banyak, mon kaulâ. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sadhâjâ YouTuber. Mè' la bâdâ bhâi, yâ. Ghellâ' la marè, yâ. Ghellâ' marè nèka, Pak. Nèka la bâdâ polè. Luar biasa semangatnya, mandhâr barokah. Bân ka'dinto, dhân kaulâ acaramah è man ka'dimman, ghânèka, mon. Malemma dhân kaulâ acaramah neng Banyu Ates, Sampang. Bâdâ sè noro'. Luar biasa. Èngghi ta' Sumenep, ta' Pamekasan, èngghi ta' è Sampang. Kèng ghulâ ghi' marèna kabâlâ, ghi' Bhângkalan bâdâ sè noro'. Mon dhunja. Para rabu, mungkin panjhennengngan menganggap bahwa Bapak Ahmad Junaidi ghi' bhuru aceramah, cukup aceramah, sambutan. Ka'dinto seakan-akan saya orang baru di Kaduara Tèmor. Ghulâ molaè ghi' jhâr-ajhâr aceramah. Sè maviral ghulâ nèka ka'dinto. Nah, jhâ' tekko-tekko. Ghulâ ghi' jhâr-ajhâr aceramah, tambah. Sè ghâbây ajang latihan ghi' Kaduara Tèmor. Molaè ghi' ta' hajji kèra-kèra taon kènè'. Taon 2006, iyâ, napa ta' 2005, 2006 dhân ghulâ maso' ka ka'dinto. Bahkan ada cerita menarik, tarètan kaulâ panèka Muallim Musleh. Dengan ko' Musleh. Beliau Muallim Musleh. Ngonjhâng ghulâ ka compo', ghi' seppè ghi' tadâ' santrè. Maso', atorè ka dâlem. Atanya Musleh, ka Musleh. Saya tanya, Musleh. Musleh. Sè atanya Musleh, atanya Musleh, ka Musleh. Buru atanya Musleh, saya jawab, "Iyâ, Musleh." Bahkan beliau ka'dinto ragu ka Musleh. Ampèr, panjhennengngan nèka. Sanèka kula ampèr, ta' parcajâ sakalè jhâ' ghulâ Musleh. Artèna mungkin apa kèng kowat tawa ceramah. Pokokna ta' sèpa' sakalè potongan lambâ' tèngghi rè. Bânnè wah ghettheng kadhâ' satèya rè, rè, gitu. Pokokna ta' sèpa'. Sampè' beliau ka'dinto mengungkapkan suatu, apa ya, insiden kecil-kecilan. Bahwa mon bâdâ apidato jâèpon neng Kaduara Tèmor, mon ta' nyaman, èdhep-dhep. Emot, nah, pas beliau adhâbu, "Siap èdhep-dhep." Siap. Dina mangkèn èdhep-dhep, mon ta' toro' kan apa can engko'. Ka'dinto dhâbuna. Tapi alhamdulillah sukses. Sukses, pas dhân ghulâ sempat mengganti Ki Haji Musyfik sè ta' rabu. Ghulâ ghi' cèngan. Ki Musyfik ta' rabu, èngghi. Dhân ghulâ aghântè bâkto ka'dinto beliau mundur, Ki Musyfik mundur, dhân ghulâ sè aghântè. Ghi' bisa aghântè bilâ bhâjâ, ghi' ta' onjhângan sakalè. Artèna makè pèghâ' kaok, onjhâng ghulâ ghu' dhâggi' kok bisa. Makè pas bisa diyem, jhât bhuto kok onjhâng. Nèka carèta, mangkana ghulâ seakan-akan kembali ka tarètan ghulâ mon ka kantor, ta' bisa, bhunten. Sè ngonè'è lambâ', sè ngambek-mbek noaèng nèka. Ghulâ ghi' ta' andi' mobil, dimma. Sepeda motor ghi', bu, jhubâ'. Nèka sè ngonè'è. Mobilla mapan lambâ'. Maghâ' toron ghulâ maso' mobilla, matè lampuna. Anyar padahal. Anyar, langsung jhârèdhi ghânèka pangoca' sènè. Nèka mon èpangonè'è artis ta' tao matè, ta? Mon èpangonè'è empèyan matè. Pokok du kalè ghulâ musibah, èyonjhâng kanto. Pas dhimèn beliau ka'dinto Muallim Muslim ngonè'è ngangghuy kèri biru kok ghi' enga'. Wah, leddhupan. Pokokna kok apes. Tapè, pokokna mon jhâng ghulâ bâghi. Tapè, alhamdulillah, sih, mangkèn wat magawat, kan. Mon ngonjhâng harus sekian tahun. Tapi sebenarnya, diakui atau tidak, saya jujur bahwa saya juga salah satu yang membesarkan nama saya adalah orèng Kaduara Tèmor. Enjâ' ongghuwân. Ko' ta' terro malem, yâ. Jhâ' ongghuwân ongghu di bilâ remma. Oleh karena itu, saya hafal betul karakteristik orèng Kaduwârâ Tèmor. Dhâddhi, mon apidato, jhâ' yu serius. Dhâk-dhâk. Karena dinna' lambâ' lebur, apa, roh? Ludruk, apa, roh? Apa, roh? Hah? Hah? Wah, iyâ, bidan. Hah, apa? Iyâ, Rukun Karya. Dhâddhi, ca'èpon rèng Duwârâ Tèmor, "Onjhâng polè Kè Muslim. Ta' lapo jhâ' maghi mondhuk. Kemma Rukun Karya ro mondhuk." Iyâ. Ghulâ ghi' enga' bânnè kopèng. Ini, Kak, hebat. Alhamdulillah, semakin ke sini, semakin ke sini, Kaduwârâ Tèmor ka'dinto para rabu, ghulâ yakin, insyaallah semakin religius, bân malar moghâ tersemma' ka Allah. Iyâ, parkara bâdâ sè melanggar-melanggar, iyâ bânnè ghun dinna' malolo, man-dimman iyâ bâdâ. Iyâ, mon nyarè rèng bhender, ta' osa nyarè dinna', makè dimma bâdâ, Poncana'na pon bâdâ. Iyâ, jhâ' rèng makè engko' sè apidato padâ bhender kèya. Pon, lagi kan? Oke. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ini sekedar prolog, apa, pendahuluan sebagai biar tahu. Ya, biasa, Pak, èghâbây cerita, Bang, YouTuber. Ya, biasa, malah lè bânnya' sè nyongngo'. Para rabu, malem mangkèn nèka intina pangajiân èngghi ka'dinto duwâ'. Sèttong masjid, duwâ' haul. Èstona mon niat awal terro ngonjhâng molodhân. Molodhân. Iyâ, berhubung la mangkèn mandina wan. Sè èberri'na peringatan Maulid Nabi ro ta' patè nyaman, lè. Dhâddhi padâ judul, jâ, pengajian akbar. Ongghuna mon can carètana, pagghuna molod arèya. Arèya. Dhâddhi pernak-perniknya pagghun molod. Kèng ghun ta' bângal judulna molod. Polana mudi ghâllu. Bhender, ghi? Polana mudi ghâllu. Mana arèya molod la, cè' molod dâlem. È dimma bâdâ holan, pas bâdâ dâ' iyâ. Adâ', pas bâdâ dâ' iyâ. Mon rèya molod, jhâ' bâdâ bâng-kembhâng, bâdâ omor-omor. Èngghi. Dhâddhi kal pon, nèka nyamana apa sih? Haul rasa molod. Haul rasa molod. Dhâddhi, dhâggi' beri judul jadi Haul Rasa Molod. Dhâddhi la ta' nemmo sè bherri'na judul jârèya. Segghut ghâllu tatemmo bân ko'. Para rabu sè abdhina amoljâ'aghi bân sadhâjâna malar moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah. Masjid itu sebenarnya apa memakmurkannya hanya sholat? Tidak. Kaulâ pernah mangghi sèttong ibarah. "Laisa imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha faqat. Bal takunul imaratu bis sholati fiha wa ja'liha wahatan lil aminin wa amanan lil khaifin wa islahan lil mutakhasimin wa ta'liman lil muta'allimin." Oh. Ajâm. Cokop la sajâm. Neng ra kita marè pon. Cè' biyasa neng binè', pamarè ghâllu buru mènta polè. Ma' modi pagellâr. Ghi' buru ngartè ngara. Pik, pati, Pik. Ghulâ ghi' buru marè dur-jendhur ojhân, Pik. Mon jhâ' toro' rèng narè' segghut majâng, ro. Angèn jhât èkasapo', ro. Engko' ghering ghi'. Pati ghâllu, Pik, dhâggi'. Apal ghulâ, din ghulâ kabbhi. Anu, fan berat. Para dhâddhiyâ fan gila, gitu. Ah, Pik, kenapa, Pik? Apal ghulâ kanyaman, Cek. Pon. "Laisa imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat." Memakmurkan masjid itu bukanlah hanya sekedar membangun secara fisik dan mengokohkannya. Nèka ghi' buru marè nèka. Ca'èpon ketua takmir masjid ghi' buru marè, buru mapan. Ènjhât la mapan la lambâ' kan to masjid. Ènjhât la, pajhât la petthengan masjid kan. Ènjhât la, pajhât la mapan. 2005 jhât la mapan. Bapa ghi' bâdâ dâ' nèka. Luar biasa. Berbarokah. Tapi memakmurkan bukan dengan cara seperti itu. Bal takunul imaratu bis sholati fiha. Tapi memakmurkan masjid itu bis sholati fiha, kalabân sholat è dâlem. Nah, paham ghi? Bânnè èfoto, tapè èsholati. Dhâddhi panjhennengngan bilâ ampon adzan, ampon, ya torè, sholat ka'dinto. Gratis. Bahkan masjid samangkèn ka'dinto para rabu bânnè panjhennengngan namong gratis, dhâng-kadhâng èsadhiyâ'aghi hidangan è masjid. Bâdâ kulkas. Betul? Bâdâ minuman gratis, kan begitu kan? Saiki malah bâdâ sè aberri' kopi. Mal, ente ghâllu bâdâ. È dinna' tadâ' dinna' mendingan. Ma' lè bâdâ panjhennengngan rowa ra. Bâdâ kopi. Bâdâ para rabu sampè' aberri' dhâ'âr, enga' Masjid Namiro, Lamongan. Subuhnya berri' dhâ'âr. Bâdâ sampè' ka'dinto èpaberangkat umroh. Dhâddhi orèng-orèng sè asholat è masjid ka'dinto para rabu sè istiqomah èberri' reward. Èabsen. Èberri' reward. Sampè' para rabu èpaberangkat umroh. Ada yang begitu. Demi napa? Demi kemakmuran masjid. Loh, ini dulu ulama sudah merumuskan ini. Karena kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mènabi namong pure sholat, ibadah mahdhah, jhân nèko, ibadah mahdhah. Ka'dinto para rabu kaulâ bân panjhennengngan èkaandi' iman sè bâk pes-tepes, ollè apa èko? Engko' abhâjâng è masjid malolo, ollè apa èko? Dhâddhi di-budina pas bâdâ kompensasi, èberri' apa dâ' iyâ? Oh, ollè rèya. Sampèyan mangoca', "Bukan berarti ndak ikhlas, Kiai." Dinah ghâllu makè ta' ikhlas, di-budina la sè ikhlas dhibi'. Bhender. Dhâddhi padâ bân rèng binè' bân rèng lakè' ka'dinto kan kodhu bâdâ adaptasi. Dhâddhi tadâ' orèng nèka pas langsung tao ka rèya, tao ka rèya, mon tadâ' pengenalan dari satu sama lain. Dari pertama, oh, berarti rè ta' senneng ka cèngè', berarti engko' kodhu belajar ta' bânnya' cèngè'. Iyâ. Oh, berarti rè ta' lebur ka rèya. Karena dhâng-kadhâng sè èkatako'è bân sè èkabâji'i pasangan itu kadang-kadang sok ta' maso' akal. Masa' bâdâ ta' endâ' ka tempe, bâdâ sè ta' endâ' ka ko ajâm, ko ajâm nyaman rè ta' endâ'. Èngghi kan? Èngghi kan bâdâ kan? Iyâ bânnya'. Mon ta' endâ' ka apa ro? Ka bellu' ro? Ah, totan lajâng rowa. Tako' padâ bân olar kan? Tapè mon ka tempe, ka tahu, ka ko' tasè' kadhâng bâdâ ta' endâ'? Iyâ, bâdâ. Ka ko' ajâm kadhâng ta' endâ'. Pas apa sè endâ'? Dhâddhi bâdâ sè nga' nèka. Bâdâ sè èkabâji' kadhâng fobia, sesuatu yang menurut orang itu biasa, tapi dia fobia. Enga' ghulâ nè, ghulâ bâdâ sèttong fobia, empèyan mon ngèdhing maghuna ghellâ', ta' maso' akal. Kèng ka ghulâ bâji', napa? Peniti. Enten. Dhâddhi compo' ghulâ kassa steril dâri peniti. Makè binè ghulâ ta' ollè ngangghuy peniti. Mon jhârum, enjâ'. Kan lucu, kan? Iyâ bâdâ remma. Èghighirna ko' jhâ' la dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ mon pas ngakan enga' nèka nè, la bhâkal la rampowan pan-mapan enga' nèka. Pas ghulâ pas ngatao'è kanto bâdâ peniti. Ngotta ghulâ. Ngotta pas ta' nyaman, bulâ nyet. Arapa iyâ? Jhâ' ghighir, mola dâ' iyâ bâdâ remma. Padâ bân ghulâ neng-sennengnga ko' embi' otabâ ko' sapè. Empèyan ta' endâ'. Iyâ ghighir jhâ' rèng jhâ' ta' endâ'. Ini bâdâ remma. Jadi begitu. Jadi harus adaptasi satu sama lain. Makanya kalimatnya ngangghuy arafa, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Al ma'ruf. Jadi sesuatu yang diketahui. Jadi abâ' ka'dinto usaha. Apa ya sè ta' èkaleburi? Jhâuwi. Apa ya bâgiân bur-leburna? Makè abâ' la ta' lebur, di-ngodiyaghi lebur ya. Nah, malè ta' tokaran. Kan begitu kan? Lah, samangkèn panjhennengngan ka'dinto di daerah-daerah tertentu memang dipancing secara dengan materi para rabu, orèng malè lebur asholat. Ya monggo, silakan. Ndak ada masalah. Otabâ ka'dinto reward sataon sakalèyan mobil Avanza. Arempa'. Rempa', rempa' nèka. Terutama undian rang-korang seminggu. Bhender ghânèka, Pak. Bânnya' nyabâ' anu rowa. Arè', kupon, kupon, tang dhi', tang dhi'. Padahal ghi' buru abhâjâng. Mon kèrana ka'dinto para rabu, èhona kènè'èn sakonè'. Mon kèrana ka'dinto para rabu dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sampè' mabârâs orèng sè ta' abhâjâng, pas abhâjâng kèng gara-gara aberri'. Luar biasa. Betul? Lah, kadhi samangkèn ka'dinto. Caranya takmir masjid dan remaja masjid ini luar biasa. Apa? È bâbâ bâdâ pangajiân, orèng membludak ka'dinto para rabu, dhi-budhina kan orèng kan ngabâs, "Eh, masjid la marè, yâ." Padahal ghi' ta' tolèbât sakalè. Sehingga kalimatta walaupun keputusan takmir masjid wa illam yu'tad qablu. Sekalipun tidak, apa sih, sebelumnya tidak dimulai, tidak dibiasakan, kemudian dibiasakan. Ka'dinto ta' biasa, kèng èlakonè biasa malè orèng abhâjâng. Monggo silakan. Conto, ompama. Mon bâdâ rèng adzan man-nyaman ghâllu, wah, ngèdhâ. Berri' sè ta' nyaman. Gobol kabbhi. Jhâ' sapa rowa, na? Dhi-budhi kan pantar ka masjid terro taowa. Bilâ la dâpa' kan pagghun kodhu abhâjâng, Pak. Gara-gara bâdâ rèng adzan ta' nyaman. Coba sambi ti-oti. Mon parlo adzan enga' Bangladesan, adzan Bangladesh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan bâdâ Bangladesh, Bangladesh adzannya begitu. India, Bangladesh kan begitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Palèng dânna' mangkat. Kèng sè sossa tako' ta' asarong. Aku nebbhâr-nebbhâr ta' akalambhi ya. Arapa, aro. Ya ta' apa-apa malè, tao jit-ngejjit la sakonè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sama seperti cèpon Mas Junaidi sè ghi' bhuru ghâruwa. Ghi' bhuru malè viral, èpamaso' ka media sosial. Sè ta' patè yakin nèka berjalan lancar karena ta' patè andi' bhândhâ. Pasèpa', berri' fotona Musleh. Si. Sengir-sengiran. Ada, ya? Biasana bâdâ, ya. Duh, la. Entar lem sakè' jolon sè nyengir. Din, arapa jâ' rowa engko'? Ngoca' engko', kan ta' arapa jâ' engko' sè ngoca'. Èngghi. Wah, anu, bânnya', bânnya' sè entar. Ndak ada masalah. Promosi ghâllu. Mon angghuy ta' napa mon ghulâ ghâbây promosi kor kaangghuy aghâma. Bânnè politik, ndak masalah. Angghuy, angghuy. Kèng du'aaghi ter ta' ghering. Mon ghering ma' ta' entar, wuh, musibah, kè. Di Mbah Muallim Musleh, ya, terro apidato. Eh, ma' laèn, Musleh. Apidato Muallim Musleh. Sè pentèng kan padâ Musleh, nah. Kok lebbi parcajâ ka ghânèka tèmbhâng ka ana' ghulâ, ghuru. Mon ana' ghulâ, ghuru, nyaman bânnè Musleh. Mon nèka Musleh, asli jâ, ta' co-ngoco jâ. È budi Musleh. Seperti sè aghântè Musleh. Oh, gempar ya. Sekali-kali. Ampon, insyaallah. Bhunten. Ya, rèng ceramah nèka mon can ghulâ sarat ghun sakonè'. Empèyan apal hadis, apal ayat Al-Qur'an, siap sè èocola. Marè dâ' iyâ bâdâ sè ngonjhâng, wis ta. Napa repot? Ya, makè alim mon dâ' sè ngonjhâng, dâ'. Dhâddhi sarat penceramah nèko duwâ', andi' èlmo bân bâdâ sè ngonjhâng. Ya wis la. Dhâddhi empèyan mon bâdâ sè ngonjhâng, kan pagghun ajhâr. Mon soro ngarè' ta' andi' arè' dâ' remma. Èdhâbuwâ dâ' iyâ. Bilâ sè ollè apa? Mellè arè', arè'. Dhâddhi mon la kadhung èonjhâng, mellè kètab. Terros ajhâr, ambu sakalè. È bâdâ emma. Èpakolak mon ta' tao ngolak. Jâ' iyâ, sè ajhuwâl la bâdâ. Tadi, jâ' dâr. Ta' sè ajhuwâl. Iyâ kan ollè, jârèya. Engko' ngolak, ka'. Dhâddhi mon ghulâ ta' toman ngolak sakalè. Èjhuwâl malolo bân dâmma. Orèng mangkèn sè ngèdingngaghi pangajiân ka'dinto, ca'-proca'. Eh, ma' padâ. Si, kèra kan ghâmpang, apa? Dumun ghuru padâ ro katerranganna ma' ta' ghighir. Ghuru-ghuru ma' ghun-pagghun. Bukuna ghun-pagghun, ma' ta' ghighir. Mangkè dosen tor doktor, wa' tanya ka tor doktor jârèya. Tor doktor jârèya, tor doktor, tanya'aghi ka tor doktor jârèya. Bukuna pagghun. Sè terrangaghi iyâ pagghun. Ghânèka la bâdâ ampon bân. Ma' mon engko' ma' èghighiri. Rèng-rèng ghun la orèng ghun. Mara ngoddhiyaghi kertas. Pategghu' mèka. Mon ta' tro nyalatto iyâ. Ngètèng nèng, ongghu ngètèng. Nèka ojhâng. Ongghu ngètèng. Yâ, wah, mèyan wah ngabâs ka ghulâ kabbhi. Lah, solat berjamaah nèng è masjid ka'dinto para rabu luar biasa. Ka'dinto bânnè namong ibadah malolo, tapè hubungan kemasyarakatan secara sosial ka'dinto para rabu jân raket. Mangkana sampèyan tidak ada masalah, makè la lastarè abhâjâng, pas ghi' asalaman. Adâ', adâ' masalah. Kan mangkèn dipermasalahkan. Dâ' remma hokomma orèng asalaman marèna bhâjâng. Jhâ' ma' dhep ta' èdhep ghâllu. Jhâ' ghun asalaman lè bâ'na. Tapè ngabâs ka rèng binè' ta' èbahas. Lu dâ' emma rè, salèpanè dimma rè ghâllu. Bhender. Dhu asalaman marèna bhâjâng èbahas. Adhu, na'. Ma' dâri rempa' sè. Bro, kan. Ngènom susu anu, Robo. Larut. Bear Brand. Mon Bahriya sampè' rempa' kè wah enga' apa? Salaman ndak ada masalah. Dhu apa? Pandher ghi. Bâdâ orèng awirid sanèka, Gu. Kenapa dzikir itu kok sampai begini-begini? Kan bâdâ kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan bâdâ kan, ghi? Bâdâ kan? Lam alif, lam alif nyongsa. La, iyâ. Jadi ini dari bujur. La ilaha illallah. Èbuwâng ka ka'dinto, ka latifatul qalbi. Dhâddhi Allah nè buwâng ka latifatul qalbi kaangghuy ngenjhep ron. Apa ron ka'dinto? Titik hitam ketika pernah berbuat dosa. Sè nèng dâlem Al-Qur'an, "Kalla bal rona." Sè dhâddhi ka ghuru. Ron. Dhâddhi, empèyan mon alako dhusa, bâdâ titik hitam ka'dinto. Mon segghut sampèyan ka'dinto alako dhusa, cellengnga nèka pas tènggiyân bân atèna. San cellengnga tènggiyân bân atèna, ka'dinto pas atèna ghâli, bahkan lebbi ghâli dâri bâto. "Fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah." Allahumma shalli ala Muhammad. Sallawah cellengngan bân bâto, ter-katerran, tar-centaran, pas ta' nèng bâlâi orèng sakalè. Mon èbâlâi, mala'ana. Dhin orèng sala, dhin dhibi' malolo sè bhendher. Bâdâ? Wis. Enjâ' kok konceng-manceng, ro. Jhâ' kok molaè taon 2005 sampè' 2021 ya, pagghun. Bâdâ. Artèna napa? Artèna para rabu, sampè' kiamat korang saarè mon nga' nèka pagghun bâdâ. Lah, kan sahabat pernah bertanya begini, "Nabi, saya sering pakai sandal baru, baju baru. Apa ini sombong?" Dhâddhi, empèyan andi' mobil baru, angghuy, tompa', apa itu sombong? Bini baru? Ta' tao jâ' sekolah. Jâ', apa, jâ', ta', jâ' di bini di. Jâ' bini di mana? Apakah itu sombong? Nabi adhâbu, "Enjâ', ta' sombong." Allah senneng mon bâdâ nè'mat pas èpapaddhâng. At-tahadduts bin ni'mah. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Èyatorè, sampèyan. Tahaddus bin ni'mah, èyatorè. Tapè sè èkoca' sombong ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi napa? Èngghi ka'dinto, dherengngaghi, "Batarul haqqi wa ghamtun nasi." Èpaènga' bhendher ta' endâ', wa ghamtun nasi, menyepelekan orang lain. Dhâddhi orèng èto bâdâ è bâbâna kabbhi. Ghânèka nyamana apa makè mèskèn mon du'-neddhu' kapok. Sombong. Orèng soghi ternyata ahli berderma, mendermakan uangnya, dhibi'en tawadhu', ya ta' sombong. Justru sè mèskèn sombong. Èngkèng apa kèya, yâ, mon mèskèn paghi' sombongè? Ko' ma' ta' èdhem? Hah? Apaan sè èkasombong, rè, ghâllu, ra? Tapè mon soghi sombong kan ghi' wajar, ghi', walaupun ta' pèlak. Kèng ghun napa? Kan ghi' bâdâ sè èambuwâghi, yâ, betul? Kèng sènga' kaulâ mator ka panjhennengngan, jhâ' bong-sombong dhâddhi orèng, karna sombong ka'dinto sè patot ghun sèttong, hanya Allah, Al-Mutakabbir, laènna ta' ollè. Enga' Musleh bisa pidato. Dhâbuna Pak Junaidi bânnya' onjhângan. Apa sè èkasombonga? Mon ta' èyadinè Allah, ta' kèra bâdâ rèng onjhâng. Apa sè èkasombonga? Jhâ' rèng Musleh ka'dinto mon ta' èyadinè Allah, èlmona ta' kèra kalowar. Makè abhânta, ta' bisa. Dhâddhi ka'dinto tètèbhân. Dhâddhi semata-mata semua ini karena memang kehendak Allah. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu Rabbul Alamin." Kalian itu tidak berkehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Dhâddhi kaulâ mangkèn nèka toju' apidato adalah kehendak Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan bilâ èpabâli ka Allah, adâ' sombong. Sadhâjâna èpabâli ka Allah. Padâ bân nèka, kaulâ ghi' bhuru ngènom nèka. Nèka. Larutan cap kaki tiga. Bila Anda panas dalam, ka'dinto. Minumlah larutan cap kaki tiga. Yâ, lè bâdâ sponsor. Dhâddhi kaulâ para rabu, bilâ non, bilâ non. Pas panas dalam. Tahu-tahu minum ini. Meyakini bahwa ini bisa menyembuhkan. Tidak boleh. Ta' boleh. Nèka mon teppa' ka orèng sè tauhid cè' luar biasana, èkoca' syirik. Tapi dengan baca basmalah, "Bismillahirrahmanirrahim," pas ènom, lobâr. Berarti meyakini bahwa semua itu atas kehendak. Kan penting maca bismillah, malah pola sampèyan. Ini ki. Duwâ, ta' osa jhâng-lanjhâng, sè penting istiqomah. Lebbâ' bâdâ orèng binè' budhâk celleng jhubâ'. Èjhuwâl bân jhârâghân dâ' ta' paju sakalè. Ngabâsaghi cermet. Huh, bâdâ remma'. Nèko ghulâ mangkèn nèng An-Nawadir, nèng Syihabuddin Al-Qalyubi. Pas nèka, bâdâ remma'. Ponapa patè, Ibu? Di budi pas èracon ènomna. Èracon ènomna, kèng aèng apa nèka ta' peddhâng jhâ' bâdâ raconna. Sianida. Bâ'na mon ngejjhit, Wan. Atorra kèng bâdâ mercon lèbât. Sianida. Ènom bân budhâ'ân ghânèka, ènom, ènom. Jhân lempo. Takerjhât sè, nèk, sè jhârâghân takerjhât. Andi' èlmo apa? Arè bâdâ remma ma' ta' lem matè, rè. Ètorot ngabâs blennyet. Akhèr, wah, èkabâyaghi makan. Sanèka. Iyâ, engko' andi' emmas nèntang binè, jâgâ'âghi, yâ. Èngghi. Arè sabâ' è kamar bâ'na bi' ko' è lemarina. Èngghi. Kèng jhâ' paèlang, yâ. Èngghi. Kèng mon èlang bâ'na jârèya matè bi' ko' bâ'na. Èngghi. Oh, èngghi, mon. Mè' pas bâdâ ko' takon, ta' takon sara. Di budina emmas nèka èpakalowar, nèng binèna. Emmassa. Èjhâ' rèng-orèng soghi. They have. Pas anu nè. Iyâ, emmassa. Bhunten, bânnè nèng abdhina. Bârâmpa? Èngghi ngèrèng, jhâ' èsabâ' kemma. Abdhina ngabâs. Ma' dâ' iyâ, tang. Sabâ' dinna' bi' ko', iyâ. Ngèrèng. Lamarina bâ'na, rè? Èngghi. Bukka'. Bhunten. Ajunan sè mokka', ajunan sè nyabâ'. Bâ ma' dâ' iyâ. Iyâ, kabâtèrè èlang, abdhi. Kan ajunan sè nyabâ'. Dhâddhi dhâggi' mon èlang, kan ajunan sè onèng posisina kamma. Pas curiga sè jârèya. Arè bânnè orèng bân-sarombân. Ah. Maghi bâ'-jubâ' cerdas. Bukka', sabâ'. Totop dhibi'. Marè la. Ghi ngèrèng. Di-budina bâkto tèdung ngèddhâng ngerrok sè jubâ'. Anggep widu-widi la. Sè jârèya lem-malem kalowar. Èkèco' emmas. Kan korang ajhâr jâ' jârèya. Ijâ, ètè' lu, jâ' matè'na la, Ka'. Elu ra. Narè polana lambâ' lebur ka ludruk. Kali. Totop pas. Ètotop para rabu, kèco'. Èsabâ' lem kamar. Ghu-lagghu angoca' jârèya kan. Bângka kakè mon satèya. Matè, Cong. Tolos mon satèya, Cong. Yâ ta' la sella' è dinna'. Akhèrra. Yâ adâna, ka'dinto. Bâdâ masa. Ao, nèng. Wah, takerjhât. Iyâ, ongghu kan, yâ ta' tao, jârèya. Bukka'. Bhunten, ajunan bâri' sè mokka'. Ajunan bukka'. Bukka'. Takerjhât, nèng. Polana masa bâgi bâdâ. Bellu neng-neng. Kabhuruwân. Sanna dhuli marè ghighir. Bâ, èsap. Kok ngoca' sini? Aduh, èkoca'. Bâ, anapa, Pak, jârèya? Ma' bâdâ emmas nèka. Apa anapa? Enti' ghâllu. Ma' bâdâ rèya. Bi' ta' onèng ghulâ, Pak. Ajâriyâ alako dhibi' kasambu' ka kalakona dhibi'. Di-budina sè biduwi jârèya. Ma' takerjhât sampèyan, ghân. Jârèya ghân, dengan. Ma' takerjhât sampèyan, ghân. Ma' ta' takerjhât, jhâ' bi' ko' malem lè èkèco'. Ngako dhibi', nyat biduwi, ma' èkèco', engko' cermet ngabân. Ma' bâdâ orèng binè' jhubâ' ngabân. Kan mon budhâk rè kan, mon bân jârèya mon lambâ' ghi' parbudakan kan ollè kapolong tèdung ngabinè kan. Ghi' kapolong dâri bujâr ngabâlâ bâlânyet. Aduh. Orèng apa, Ban? Sapa ngoca' ètopo, èro? Jhâ', mon rèng Duwârâ Tèmor, soro topo, èro. Huh, dah. Huh, ya Allah. Anu, teman ka Duwârâ Tèmor. Iyâ, rèya. Tao, kan? Mata èdhek-dhek mon ta' nyaman. Akhèrra nemmo jhâ' nèng laèn, itu mah jawab soro topo, ya, kadar. Drik. Apa? Kerjân. Di budin. Maè kèco', Pak Jeragan. Kok cermet, kawan? Coba ghâlluwân. Lu burung sama ati rè la. Mon rèng kan. Bân tao, bân. Punten jhâ' kita kabâdâ. Aèng sè ri-bâri sè soro ènom, soro ènom, racon malolo. Mè' jhâ' nempo, bân. Iyâ, malem mè' ko' èkèco' emmas, ma' ghi' bâdâ polè orèng apa bân jârèya? Pas ètanya'aghi, la, rèya, arè cerita Lebak Kalimat. Udah deh, para bersambung arè mon deh, la. Adi budin banget. Aduh, 10 menit apa malah? Jam merosak. Udah berapa, Bu? Hah? Èdingngaghi, 38. Oh, 10 menit apa? Jadi, ilu lu mereka. Pas di budina, apa sè bâca, bân? Ghulâ molè lambâ', Pak Juragan, andi' ca'-bâca'an onèng du'ân, dâ' polè. Apa? Inda ibtida'i kulli syai'in. "Inda ibtida'i kulli syai'in aqulu bismillahirrahmanirrahim. Wa inda intihai kulli syai'in aqulu alhamdulillahi rabbil alamin." Mon la-molana napa ghulâ pokok mon la bhâghus la maca bismillah, jârèya bilâ la marè langsung alhamdulillah. Ghun dâ' iyâ. Arèya. Arèya, Kè. Ghun dâ' iyâ. Jhâ' ghuna-ghuna. Bismillah, jârèya amalan po-seppowan. Ta' ngèdhing kabhâr sampèyan ca'èpon Imam Nawawi. Qur'an sè 30 juz ro ma'nana bâdâ è Fatihah. Fatihah rowa ma'nana bâdâ è bismillah. Bismillah ro ma'nana bâdâ è ebbâ'. Ebbâ', ebbâ' sèttong ro. Aro èssè 30 juz ro. Lah jârèya. Dhâddhi bân ta' tao, iyâ. Ngakan malolo, bân. Bâdâ è ebbâ' ro. Apa ebbâ' ma'nana? Bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Sebab saya sesuatu yang telah ada itu gara-gara saya adanya. Sebab saya juga sesuatu yang akan ada. Sè bhâkal bâdâ, wah, bâdâ polana sèngko'. Itu inti daripada Al-Qur'an. Dhâddhi abâli ka Allah. Ghun. Maca bismillah. Pokon dibâlin sè ngalèm, mon ta' dibâlin jhâ' maca bismillah jhâ'. Apa dibâlin? Sè bhâghus, mon ta' bhâghus, ngèco' apa maca bismillah. Bom, bom, bom. Bismillahirrahmanirrahim. Starter, Pak. Bah. Laèn kennengngan, Kè. Allah. Lu jhâ' ta' pasa yang-sèyang, ta' pasa yang-sèyang, ta' pasa bulân Ramadan, songko' rajhi kan ta' libur jhâ', Kè. Sobhâ' songko'an rowa. Tiba-tiba bismillah ngalakonè bhârâng haram. Allah. Ta' ollè. Ji, aroko', aroko'. Bismillah. Iyâ, ya aroko', bismillah. Kèng mon marè adhâ'âr sampèyan, maos, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana, ja'alana minal muslimin." Ghânèka mon ulama, bânnè namong adhâ'âr nasè', Pak. Sampèyan mangkèn adhâ'âr bâtèn marè pangajiân dhâggi', "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Soro maca ghânèka. Anapa? Karena padâ kakanan nèko. Sih, ya. Dhâddhi, sampèyan padâ bân mon tako' ghâdhin-dhâdhin, no. Sampèyan lèbât kobhurân, maca doa sebelum makan. Ya, ya, doa sebelum makan, no. Iyâ, rowa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Aro din-dâdin dâ' sè bângal kalowar, dâ'. Tako' èkakan bân, dâ'. Nyaman, yâ, yâ, nyaman, yâ. Pocor ngonjhâng ko. Nemmo. Dhâddhi, sampèyan mon bâdâ krek, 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 krek. Oh, tako' yâ. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Keluar, keluar, keluar. Wah, lagi nanti keluar di jeding. Mak tebak rèya. Ta' nèng kakan nih, coy. Allahumma sholli ala Muhammad. La, ta' santai. Nah, iyâ, iyâ, iyâ. Anu, kikir mana? Nomor dua. Jadi, ento, salat. Ngghi? Oh, nomor dua. Masjid itu untuk apa? "Wa ja'liha wahatan lil aminin." Jadikan itu adalah satu oase lil aminin, bagi orang yang aman. Artinya apa? Masjid jârèya padâddhi tempat sè bisa maparna ka orèng sè aman. Aduh, ghâddhâng kadhâ'. Jhâ' ghâbâyâ selfie. Aduh, perpan. Amaèna game tuh ghâbârâ. Aduh, aduh, itas, aduh. Aduh. Pernah, jhâ' kennengngan nyaman. Ser-kelesseran, sampai bisa ngabâs tasè'. Maèna game. Oh, èngghi kan? Pernah. Dhâddhi mon pernah nganèka senneng nèng masjid nèng. Mabâsaghi, senneng. Bânnè, wah, ghun ghâbây tempat pakemmèyan. Jhâ' kemmè ka masjid. Sènga' sampèyan mon akemmèya ka masjid, sènga', èdingngaghi. Mon akemmèya sampèyan ka masjid, pas solat sunnah sampèyan. Dua rakaat neng tahiyatul masjid. Aro polana jeddhing kaangghuy orèng sè asolat, dâ. Mon ta' man sanèka sampèyan nyabâ bessè ka kothak amal. Ma'lè dhâddhi, napa? Ma'lè dhâddhi kamakmuran masjid. Yâ, iyâ. Huh, maceritin. Jhâ' pa-bâdhân romban entar ka terminal. Entar ka pom bensin, jhâ' entar ka dhika. Mon kèng negghu'â pèssè sampèyan, sabâ' è masjid. Bâghânteng jhâ' papadâ bân arghâna terminal. Terminal kan 2.000. Kemmè dinna' 10.000, Pak. Iyâ, iyâ. 100 padâ. Gho, gho, jhâ'. Mon sè bâ karajâ'ân, pakalowarna 200. Wet bettèk, ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. Jhâ' rèngghân matèra' ghânèka, matèra' masjid ghânèka, tèra' kobhurrâ, sampèyan. Kèng bânnè pas mècè' sakakel, bâjâri pulsana. Mungkin mècè' dâ' iyâ mangkè sengko' tao, dhi. Mèlè tèra' kana' tang kobhurân, kana' mbak bâjâr pulsana. Terutama nèka, dhi, cleaning service, marbot, wuh, ghâgghâ sampèyan nè. Sampè' maperna èpalècèn bân sampèyan, èparo'op, masyaallah. Ghâjâ' ghânjhârân ghânèka sampèyan. Dhi, jhâ' mènta bâjârân, jhâ'. Mènta bâjârân ka Allah bhâi. Husnul khotimah sampèyan. Happy ending. Engko' èkèra kan cè' budhuna, yâ kan. Oh, nyak, wih, ro'om. Ghâgghâ. Pas bâdâ, anu. Enga' ka subuh, jhâ' nyap-ngernyap ngaro. Bilâ sè rosak mon kadhi jârèya. Allah, jhâ' sapa'an sè abângon, yâ. Sampèyan jhâ' noro' aghellâ' mon ta' nyombang. Oh, nyombang kabbhi. Ya Allah. Muslimatan rowa, yâ. 2.000-an. Pangocap, yâ. Tèmbhâng ta' nyombang. Empèyan mon ajâwâb bhâng-tèmbhâng, jârèya ta' patè nyaman. Padahal empèyan èpasakola neng kantor, èsurè ghuru madrasah diniyah ghi. Ma' èpasakola èsurè. Tèmbhâng maèn liker. Tèmbhâng maèn lajangan. Bhender jiyâ, Pak. Ghu-lagghu alumni dhâddhi alumni bhâng-tèmbhâng. Pasèpa' niyat empèyan mon alako napa? Aro motivasi nyaman. Bâdâ-bâdâ iyâ, ro. Jadi, apa sara, ghu? Panas-panas. Mo-temmo. Ta' kèra apa saja. Mon la mo-temmo la, iyâ, ro. Yâ, mon la, iyâ. Apa sara, ghu, bân? Makè ka Fatihah. Ta' ambu jâ. Kecuali darurat. Mon jârèya, mon dâ' iyâ, makè ka Fatihah, ko' ta' ambu. Kaduwâ makè bâdâ rèng ngajhâk ta' ambu jâ. Arèya bâdâ sè dâ' iyâ. Wah, bânnya'. Dhigghâl, dhigghâl ghulâ ambu alako. Mon pas ghulâ soro ambu apasa. Ten, bâdâ sè sanèka. Neng Tuara Tèmor. Laèn potong. Inner beauty-nya keluar. Auranya, aura positif. Ah, teram ya. Arèya. Nè'-binè'en binar. Akodhungan kabbhi. Polana pangajiân. Luarna pangajiân, haram bâdâ'ân. Aduh. Laèn, laèn. Sè biyasa akodhungan bân ta' akodhungan. Yang bener moghâ terro akodhung terros. Notop aurat. Dhâddhi wanita-wanita salihah. Maso' sowarghâ sareng Fatimah Az-Zahra. Amin. Pokok bhunga rèya ghulâ, yâ. Rèng binè' Tuara Tèmor, jhâ' anda'-anda'. Ko' polana padâ ta' toman maso' kèya. Iyâ kan iyâ, dimma ko' toman maso' ka sowarghâ jhâ' ta' toman. Ma' ko' matao ko'. Ghun ca'an, mon rèng Tuara Tèmor nèka ca'an. Pas bâdâ rèng binè' Tuara Tèmor nèka maso' sowarghâ. Iyâ pon ghu-lagghu bhâkal raddhinan bân bidadari. Dhâddhi, wah, padâ maso' rè ghu-lagghu rè. Amin. Ridhi maso' di. Iyâ, mati. Iyâ, maso' di. Iyâ, iyâ, mati. Enjâ', laèn, Bun. Ini, ini. Ah, jhâ' dâ' emma'. Noro' sampèyan ghi, mayu. Ka Mekkasân. Di, wah, maso' kabbhi. Wah, maso' ka sowarghâ kabbhi. Ah, temmo bâdâ rèng nyapa ka. Raddhin talèbât. Saè, Kè Muslim. Sèrem, yâ. Rèng Tohara Tèmor, polè. Kuh. Sè ka'emmem, yâ. Karowa ghulâ sè towa bilân sè para' dâ' tangèdhâ sè sanèka. Ah, ngoca' ghulâ. Mardin sanèka, Bu, sampèyan, Bu. Aduh, ternyata, Kè. Bânnè hoak, Kè. Ternyata raddhin ongghu ghulâ, wah, nèka. Ai, maso' lakèna. Èngghi, jhi lakè' ghulâ kasè. Oh, jhi lakè' ghulâ kasè. Dâ', neng bân sèrè, bân binèna sè ngodâ ghi. Bâh, entè' ghi, la jârèya. Dâ', èdingngaghi. Buka. Sala polè ko'. Jhâreng ta', jhâ' mon soro mondhuk akabbi. Arè, la sala polè. Iyâ, èdingngaghi. Bân-sabbhân rèng Tohara Tèmor, rèng lakè' kasorang maso' sowarghâ. Èsadhiyâ'aghi rèng binè' pa'-empa'. Oh. Wah. Bâ', bâ'. Sampèyan ngoca', tamburuwân, tamburuwân rowa ghun neng Tohara Tèmor, mon la dâpa' ka akhèrat dâ' tamburuwân dâ'. Mon satèya kan, oh, acora-cora. Biyasa, ko' kan ta' bângal. Takwa, takut sama yang tua. Arowa tawakkal, lo. Aro tawakkal, lo. Takut sama yang tua tapi banyak akal. Arapa, jâ'? Sè ajâwâb soro totop biru ghi. Polè, napa? Nèka, nè, sè nomer tello'. "Wa amanan lil khaifin." Jadikan masjid itu tempat yang aman bagi orang yang takut. Betul? Ghi' buru neng Semeru, bâdâ na'-kana' maso' ka dâlem masjid, ternyata tidak apa-apa, betul, ya? Èngghi. Lambâ' tsunami ghi' masjid neng Aceh, masjid apa? Darussalam apa? Masjid apa? Hah? Baiturrahman, ya? Di Aceh, ya? Aceh. Tsunami Aceh. Ternyata selamat. Masuk ke masjid. Dhâddhi, sampèyan ghu'-lagghu' mon pas bâdâ tandhâ ta' patè nyaman. Iyâ. Anu, lu. Tasè' abâto' dhiyâ. Dhuli dâ' sa. Hah? Makè la ta' towa abhâjâng, lho, maksud. Kèng can masjid. Huh, iku ramè masjid. Bhâjâng ta' todhâna, bân. Sana tasè' oghâ dâna, bân. Aman, aman masjid nèka. Dhâddhi mon bâdâ napa, bâdâ napa kejadian napa, dâddhi masjid aman. Torè. Bâdâ polisi antik masjid nèka, Pak. Napa? La pakellar masjid nèka dâ' AC-na. Pakellar, pon. La jhubâ'na mon nèka mapan ghâllu. Maso' pas cellep ta' iyâ, tè. Oh, jang. Jhâ' bân ta' tomas. Iyâ, Pak, ta' bisa. Mon iman empèyan sèpa', ini lagi, iman empèyan sèpa', bèrès iman. Empèyan neng dâlem masjid padâ bân jhuko' bâ dâlem tasè'. Pernah? Arowa sè pas kalowar, kèng polana èkonè'è malolo bân empèyan. Èkonè'è malolo bân empèyan. Pas kalowar, aro pernah, ro, kèng mah, neng Tohara Tèmor. Ngonè'è malolo. Tèngghâl makè ngonè'è dhâr lancar rejekkèna. Sè moncar kèya, dhâr lancar rejekkèna. Iyâ, iyâ, iyâ. Kèrèm ka kau berarti. Yâ, menang jasa du'a kana. Pon, deh, nèka. Dhâddhi, para rabu pernah. Kèng mon imanna ta' bèrès, èdingngaghi. Imanna mon ta' bherres, orèng nèka bâdâ è dâlem masjid, padâ bân mano' è dâlem korong. Oh. Dâremma mano' dâlem korong. Arowa sè ta' buru bânnè kèng cè' pernana, kèng ta' nemmo bâburuwân. Disabârâ, iyâ, kan kasabârâ ghi. Iyâ. Sih, YouTuber posang, Pak. Iyâ, ma' ta' iyâ apa sakalè dâ' dinna'. Nèser ya, kana'. Oh, ini sih, Pak. Ah, ini sih, Pak. Ah, ini sih. Wah, jadi, iyâ. Ta' toman ka masjid, Don. Ta' pernah jadi masjid. Pas Jum'atan. Muallim Muslim. Makon, ini na' bulan kosong. Ya, ya, ya. Ngètèk. Ngètèk. Arapa ma' ngètèk? Pangoca'. Ta' ollè molè kadhârè marè. Kan? Bâdâ, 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 bâdâ. Sip. Ajâriyâ bâgiyân pemain-pemain Jumat Plus. Apa Jumat Plus itu ya? Berangkat mudi molè kadhâ. Aro nyaman Jumat Plus. Padâ bân haji plus. Ghu'-lagghu' EP plus. Di-budina tompes. Si, sakalangkong si. Jhâ' anu dinna' rè. Daster, wah, tompes. Akhirnya, wah, nampes. Lah, terros sakit di meja lewat dalam. Lanjut, nambahi bân lambat, dah. Jadi, Pangoca' ta' molè rè, jhâ' la mennang. Di-budina orèng polana ta' anu, kan ta' asèla ghi. Nèng dâjâ, dâjâ. Noro' kèya nèng dâjâ. Jhâ' la ta' biyasa nèng dâjâ. Pangoca', ma' berrâ' dâjâ mon abhâjâng è adâ' rè kana'. Sakot-lekot rè. Pa' anu orèng, sè imam pangoca', "Al-Fatihah." Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nèka. Jadi ta' coma ca'-bâca'anna, kan? Pangoca'. Apa sè bâca nèka? Èngghun nemmo kèmo. Aro lapar, Pak. Aduh, pas mèlè tolèyan nèng dâjâ, tolèyan. Adu'a nèng lemma. Dhâr bâdâ sè molè, dhâr bâdâ sè molè. Ah, locot sèttong. Jâgâ pangoca', makè engko'. Lah iyâ, jadi pemain Jumat Plus. Jika ingin aman, datanglah ke masjid. Arapa? Bhâjâng. Mangkana mon sampèyan è dâlem masjid, sènga' kènga'è. Jhâ' ta' bântahan dhunnya, ta' ollè, jhâ'. Ta' ollè. Ghân bârâmpa jhuko' sè ta' ollè, ta' ollè, jhâ', ta' ollè, ta' ollè. Jhâ' bântahan dhisa, jhâ', jhâ' bântahan dhisa. Aro kaangghuy rèng bhâjâng. Mala mon aturan agama, mon bâdâ orèng abhânta masalah dhunnya, soro du'aaghi. "La arbahallahu tijaratahu." Dhâr ta' hasèl dhâghângnga. Kor jhâ' nyèng-ranyèng lè ta' tampèlèng. Mon pas rèng Jum'atan è kanto panèka pas pengumuman. Sadhâjâ jamaah Masjid Jami' Al-Falah, mènabi bâdâ sè mangghi HP, aro jhân soro du'aaghi. "La raddallahu dhallatahu." Dhâr ta' èpabâliyâ. Iyâ, arapa? Karena bâjât bânnè kennengnganna dhunnya. Bânnè akhèrat, bâjât. Akhèrat. Dâri ma' wiridan sè bâk-sèpa'. Masèpa'. Bâdâ du'a pona otang rowa. Oh, bâdâ, bâdâ. Pangoca', mon abhâjâng rè, marèna sobbhu ro bâdâ solat sunnah, yâ. Wah, ella. Pangoca', enjâ' ko' mompong lodhâng, yâ. Wah. Makè mompong lodhâng ta' ollè, yâ. Ini mon bâdâ bhâjâng sunnat ba'diyah tasubhi. Dâ' remma ta' ollè, yâ, yâ. Enjâ' ko' mompong ta' lesso, yâ, ko'. Apa ta' ollè, yâ, iku. Dinah bân makè cè' pangangghep bâjâ nya'-bânnya' lho, iyâ. Ta' ollè, yâ. Iyâ, bagus, yâ. Bagus, yâ. Padâ bân ghulâ carètana. Ghi' bâdâ, anu, è Mekka, kan biyasa mon Jum'at maos sorat Alif Lam Mim As-Sajdah rowa, yâ. Lebur. Anda, yâ. San la dâpa' ka ayat sajâdâ kan langsung asujud, loh. Mon teppa' ka sè ta' tao, aruku', Allahu Akbar. Aruku'. Bâjâna sujud, sujud tilawah nyaman. Iyâ, sujud tilawah. Lah nèka mah manjheng langsung ka imam, Allahu Akbar. Nerrossaghi ayat sè ghellâ' ghâruwa. Sampè' marè. Kan sè nèka bâjâna lagi. Wah, nèka la kadhung aruku'. Marè pon. Bah. Enjâ'. Allahu Akbar. Ma' bânnè sami Allahu liman hamid. Ini, aduh, ya rèng mon soro ajhâr, anganga modhon. Pas bâdâ sè ghi' bangga. Ko' buru nemmo nèka, abhâjâng satèya rè sobbhu tello raka'at è kobu. Repot-repot ghâllu. Pas padâ bân rèng abhâjâng mayyit, pas aruku' ro, jârèya. Jârèya tanya'aghi, "Ma' aruku', bâjâ biyasa, pa' kalè takbiran jârèya, wah, ngolok salam." Rèng mon mayyit biyasa, rèya rajâ dhusa. Gendeng-gendeng. Ajhâr, ajhâr. Apa polè? Rè. Wa islahan lil mutakhasimin. Masjid itu sebagai juga sarana untuk mendamaikan orang-orang yang bertikai. Arè, sè hadir, enta' akor kabbhi rèya. Pagghun bâdâ sè ta' nyapa. Haram bâdâ, mara, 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 mara. Pagghun bâdâ sè mara, mara. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Adhu, nyapa kabbhi dhu dimma, ya, Mak? Jhâ' bung-gembung rapa. Nyapa. Bâdâ, bâdâ sè ta' nyapa. Ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan ta' nyapa nè sè ta' ollè, sè ollè ghun tello arè. Marè tello arè haram nonton, ta'? Mon sampèyan pas la ollè 2 taon. Angoca', ta' nyapa bân, yu. Jhâ'. Mara, Bu, sè nyapa, Bu? Enjâ'. Ko' ngonènga kabhântan, ko'. Sep-nyersep ro-ro tètèt, ro. Ghân bilâ bhâi ko' ta' nyapa. Cermet, ko'. Iyâ, polana ghi' satèya ghi' soghi. Ora ko' sala tompes. Wah, orèng èpatompes, ah. Arèya, mangkèn nèng. Alhamdulillah, sabâb masjid, acarana masjid, sampèyan akompol mangkèn. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr akor terros. Akor è dhunnya, akor nèng akhèrat. Salamet è dhunnya, salamet nèng akhèrat. Orèng nè takhasum, mendingan orèng amoso-moso nè bânnya', bânnya'. Karena perbedaan pendapat ada. Kèng sè cè' dominanna, anapa? Urusan mon urusan rè jhâ' mandi-mandi. Lagi? Satarètanan ta' akor kèng gara-gara jung-ejjungan. Terutama mon la tellasan, emmas èangghuy kabbhi. Padahal ghi' bhuru teppus, nèng. Kèng mondhuk è Pegadaian. Ndak, ndak iyâ. Ètebbus. Lah, ente kèpè' sabâ', Bu. Sè binè', lah iyâ, dâri bânnya'na emmas, Pak. Sè lakè', lah iyâ, dâri. Bindeng, bindeng. Sarap bâdâ sè ta' patè bèrès. Kolesterol ongghu. Kèng ghulâ mator ka sampèyan, siap, Bu? Siap? Bhâghus ta' bhâghus rèng binè', nèka napa jhân rèng lakè'? Betul? Kèng bhâghus ta' bhâghus rèng lakè', iyâ apa jhân sè binè'? Mon bânnya' lu tuntutan kan makè nèng tatangghâna kan usaha kèco'. Kan kèco', Pak. Bener? Gara-gara sè binè' nuntut, sudahlah, Bu. Sokkorè sè bâdâ. Sè penting sampèyan pènta sèttong. Apa? Dhâr sehatta. Sehat ghânèka rajâ'ân bân pèssè. Bhender? Enga' bilân pandemi sè bânnya' abin matè, ro. Pengumuman bân malem, tello', empa', lèma', sampèyan sè la ètegghu' malolo dhâdhâna. Duh, duh. Aduh. Duh, jhâ' ghi' buru ghi' tabântan bân engko'. Aduh, la matè, ya Allah. Jhâ' ètanya'aghi. Arapa iyâ ma' matè? Iyâ matè. Terus dâ' iyâ. Sampèyan è bâktona ri-bâri'in, ternyata nikmat terbesar itu ternyata sehat. Iyâ, betul. Kor la cekka' nyabâ bân sehat, sampèyan soghi. Lu jhâ' bilân, ro, ghi' kor rasaran, ro. Sampèyan maghi bânnya' pèssèna, nyarè tabung oksigen ta' nemmo, jhâ'. Malarat, kan? Wuh, malarat, nè. Satèya, nèng, rèng la ta' patè bânnya' rèng matè. Yâ, la pèssè malolo la sè pèkkèr. Sehat la ta' patè sokkor jâ. Tao, ta' ollè apa, yâ? Si, ta' ollè apa. Sampèyan nèka sehat mangkèn panèka pon la soghi. Kè malar moghâ terlancar rejhekkè. Ya, memang uang itu bukan segalanya, kèng coma mon ta' andi' pèssè sakalè, ya. Ya, ter andi', ra, ter andi'. Amin. Walaupun ta' bi' talep, malar moghâ ter andi' sampèyan. Amin. Daripada lancar rejhekkèna. Amin. Èdu'aaghi bân ghulâ. Kèng ghulâ nèka, abâs, Bu. Lebur, lebur, lebur. Sajhâm lebur. Sajhâm lebbi, Bu. Sip. Neng bân ta' tao apa, yâ, sè tao. Wah, apa bân ghun bârâ' ngèdingngaghi, rowa. Makè 3 jhâm acorra' kèng 10 mennit. Ah, ghun dâ' iyâ kalakèna. Ghun dâ' iyâ. Dua kopa'. Sè biyasa ngoca'in dâ' kopa'. Ella jhâ' dâ' iyâ haram. Pas tabâ dâ' iyâ, Ka'. Aro lenjong ajo paghi' koca'. Yâ, mara, Bos. Dhu ta' marè saghellâ'. Nga'-enga'an ngara. Yâ, ini kaki. Pamarè ghâllu, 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 mara. Mara kok, dâna, mara. Mara, pamarè ghâllu. Yâ, Bos. Dhunnya nèka, Pak. Ghulâ ta' bânta ka sampèyan, Pak. Bânta kèrè. Arè polana bur-leburna. Dhunnya rè, Pak. Padâ bân rè, Pak. Abâs, Pak. Rè, jâng-bânjâng nemo sè rè, Pak. Ad-dunya kadh-dhilli. Dhunnya padâ bân jâng, Pak. Yâ, abâs, Pak. Abâs. Arè, Pak. Arè, Pak. Arè, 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 Pak. Arè, Pak. Arè, Pak. Arè, Pak. Jhân jhâu, Pak. Arè, Pak. Arè, Pak. Arè, Pak. Mon ètabâ, bhender. Yâ, Pak, yâ, Pak, yâ, Pak, yâ. Yâ, abâs bân ko', Pak. Yâ, rè, noro', Pak, rè, Pak, rè, Pak, rè, Pak. Pak, Pak, noro', Pak, noro', Pak. Pak. Jâng-bâjângan rè padâ bân rèng binè'. Jhân ètabâng, sok jual mahal. Yâ! Kadhâ' bâreng. Duh, ghâ-marghâ. Dinna bân, ghâ-marghâ. Oh, pojhât arghâ. Pojhât arghâ, jân. Dâ' mangkori kana. Kan bisa ghâ-marghâ. Yâ, na jhât arghâ, kok. Dina-dina kok neng-neng apa, eh? Padahal engko' tokang adun, rè. Lebur kok dina. Arè sè koca' cinta lama bersemi kembali. Iyâ kan, 2005, kè. Tètè lo 2021. Kan mongkap nostalgia, nostalgia. Apa neng-neng, ra? Yâ, rè, yâ, yâ. Kèng tapè mon èrot-torot, nabâng. Rèng binè' dâ' iyâ. Mon jhâ' nyepè-nyepè, nabâng, nabâng. Haram nabâng. Hai, hai. Ini ngerti. Arè malè ta' cet-leccet. Bro. Iyâ, nabâng. Malè ta' cet-leccet, marè bherri'na resep bi' ko'. Dina. YouTuber posang. Dina toron. Engko' ghun nyarè apa sè, bro, bân, bân. Lè tao posang, malè bâdâ lo-pelo konèng arowa. Bâdâ iyâ, iyâ. Ko' bâssa san ollè pèssè, ollèna dâ' iyâ, dâ'. Mon ghuna roko', mon makè sapa tao. Nah, nah, nah. Lanjut, èsongnga ko'-angko'na rowa bi'. Yâ, èdingngaghi, ma' adâlla kaloppa'a, ko'. Empèyan èbèrri'na resep bân ghulâ. Wa, ana'na èlang. Ma' 70. Ana'na èlang. Empèyan mon jâng-bâjângan terro ka jhâbâ, jhâ' dina buru, jhâ'. Iyâ, abâs. Nyarè panyandhârân. Wah. Dâ. Hah? Bellun rè-marèna. Arèya, èdingngaghi. Dhunnya nèka mon terro èjâwâ. Berarti kodhu nyarè. Sapa panyandhârân sè sèpa'? Allah. Sampèyan alako, abisnis sampèyan pon. Luar negeri, pon. Majâng, pon. Napa bhâi la kalako? Kèng sènga', kodhu bâdâ wiridan khusus sè kaangghuy nyandhâr ka Allah. Napa sè èbâca? Ya, apa sè tao. Bismillah, la bismillah. Fatihah, Fatihah. Shalawat, shalawat. Bener. Yasin, Yasin. Jadi, arè. Ko' ta' bâgi toron. Ko' nemmo, ya. Sapa sè nangès? Lo, towa dâ' iyâ nangès. Hah? Oh, pottrana. Ko' nangès, lo, arapa, kana'? Bânnè lakèna nangès. Arè, apa sè? Mon cè' ghenna' dâ' iyâ. Lakèna temmo budhu nè. Ini, Kai. È dâlem rè-saarè sampèyan jhâ' la maca'a surat Ikhlas 100, ompama. Terserah pon. Jhâ' la sholawat 1000, ompama. Ghâbây bânnya'an. Dhunnya sè èkaollè sampèyan. Dhunnya sè èkaollè sampèyan. Èpamarobuk bân Allah, èpabarokah. Èkennèng, pas dhunnya nèka tundhu'. Paham? Kèng mon sampèyan nabâng jhâng-bhâjhângan, tabâng jhâng-bhâjhângan, jâ. Sampèyan mangkana jhâ' èrèyan ka pangkaddhâ orèng, jhâ' èrèyan ka dhunnyana orèng, kè tabu sampèyan. Bhender? Ghulâ ghellâ' morok Bugiyat, maaf, Tanbihul Mughtarrin. Bâdâ kalimat ka'dinto. Rejekkè nèka, Can, jhâ' sakèng cokor. È bughi ghulâ bâdâ tolèsanna, Can. "Hadza rizqu Musleh Adnan." Tè ghâllu. Mon ma' kasambu' malolo. Ko' mercon ta' nyembi mercon. Dhâddhi, arowa la bâdâ tolèsanna, Can. "Hadza rizqu Muhammad Musleh Adnan." Nèka, Can, jhuko' nèka. Makè la èjhuwâl dâ', ma' pagghun abâli ka colon Muslim. Sanèka, Can. Dhâddhi makè mobil, ghuru sampèyan, andi' mobil, Alphard, Can, bâdâ tolèsanna, iyâ, ta'? Hadza, dâ' iyâ. Rizqu Taufik di, ser, ben ser. Iyâ, iyâ, kona. Hadza rizqu santrè kona. Iyâ. Apaan jiyâ kok tapal jiyâ punya lu? Hadza rizqu tukang syuting resmi. Iyâ, ta' bisa jâ. Dhâddhi mon la bâgiyân orèng ta' kèra kala ghulâ, ta. Paham, ghi? Mangkana jhâ' rè-arèyan. Ngèdhing, ngèdhing, Bu, ngèdhing, Bu. Sampèyan dina, Bu, sambi sakosap dâdâ. Yâ, kèng la bânnè ta' bâgi, yâ. Dâri bâdâ. Wah, jâ, wah, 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 sanèka malolo, Kè. Iyâ, dina mon ta' nèngghâlâi. Arè. Arè, arè. Pakowa lakèna ta' iyâ. Jhâ' engko' èsentak. Nah, ya, ha? Bener, ghi? Terakhir. Lagi kira lah. Lagi kira lah. Jhâreng ta' èkèdingngaghi kopèngnga. Ghi buru islahan lil mutakhasimin. Terakhir, wa ta'liman lil muta'allimin. Adâ' polè la. Aghâbâyâ ko'. Ya mon rèng pa-napa nong. Arapa? Arapa, Can? Tema apa? Bân tao ka tema, bân. Anu, sablugan mon bocor. Temanya, Man. Tema, tema, kok ta' nyambi. Kok ta' nganu sablugan, Din. Coba nyambi tema. Ta' kèra mennang, Bân, jâ, kan. Kok arè tokang caca, bân ta' mennang tokang caca. Wah, si, esem. Ngentang aman kebadaan. Wa ta'liman lil muta'allimin. Masjid ka'dinto ghâbây sarana kaangghuy ngajhârin ka orèng, ka morèd-morèd. Ajhâri Qur'an, ajhâri bhâsa Inggris, bhâsa apa? Ih, ajhâri. Sala polè kok la. Yâ mon buka. Jhâ' kenthong karo la towa. Mbak, oh, yâ mon. Èdingngaghi la. Ghulâ è pondhuk ghulâ. Santrè ghulâ èajhâri Inggris, ta' iyâ? Èajhâri bhâsa Arab, èajhâri bi' ghulâ neng masjid bhâsa Mandarin. Arèya sè ngajhâri. Arèya. Arèya. Sè ghâddhâng jârèya. Ghellur. Jhâ' ma'-nyemma' ka jârèya, bân katolaran lagi. Dhâddhi, sè ghâddhâng nèka ngajhâri bhâsa. Pas orèng pas ngoca', "Mandarin nèka mostè kan bânnè partanya'anna malaèkat." Ta' ngèdhing kabhâr, enggak? Sè nguasain ekonomi dunia rè dimman? Eropa bân Asia, kan? Eropa rè Amerika rowa, Asia jârèya la, Mandarin jârèya. Ghulâ kumbah manyarèng kènè dâna, pas nga-nga bân. Mon pas bânnè trè-santrè rè siapa menjadi pemain? Kan begitu, kan? Santrè jadi pemain karena bahasanya sudah bisa menguasai. Apa? Ghâghâ nè. Cocok. Iyâ, cocok. Iyâ, iyâ, cocok. Ghulâ enga' lambâ' nèka. Ketika Habibie itu membawa pesan dari pemerintah Orde Baru kaangghuy abângon jembatan, ulama Madhurâ nèka ngètèk kabbhi. Palang, palang, palang. Dhâddhi apa Madhurâ rè? Wah, nèka wah dhâddhi Batam bân lain-lain. Di budin ternyata ada banyak usulan untuk dibuka sekolah-sekolah kejuruan di Madura. Anapa polana? Asabâb mènabi èbukka' ka sekolah-sekolah kejuruan di Madura, ka'dinto mon bânnya' pabrik ghu'-lagghu', maka orang Madura akan menjadi pemain, bukan menjadi penonton. Mayu molè, kana'. Paham, ghi? Lo, enga' kassa. Di mana? Di Amerika. Nèka ternyata imamnya ka'dinto santrè. Pas bisa bhâsa Inggris nyaman, pas ngajhârin ka orèng-orèng. Ghâghâ. Mon bâ ta' tao bhâsa asing, bâ bhâsa Madhurâ ghâreng Inggris, ghi. Bâ ponapa nongko? Paham, ghi? Dina maghi bânnè bhâsana malaèkat, ajhârin. Anapa? Sèrè akan menjadi pemain. Mon bânnè sampèyan sè ahli-ahli aghâma ka'dinto para rabu. Mon bâgi sè rèng-rèng tao nèng ka kamma, ya. Ghulâ tidak antipati kepada politik. Silahkan sampèyan sè tao dunia politik. Maso', ketimbang rèng sè jhubâ' rowa sè maso'. Betul? Kèng mon ghulâ ta' bakal. Bhunten, jhâ'. Makè lè soro dâri menjâ' kotan, jhâ'. Kok ta' tao, jhâ'? Ghulâ sarono kangèn. Soro aghâbây roma. Dhâddhi kandhâng. Jhâ' bânnè lakon. Mon apidato. Mah, iyâ. Makè rèng bânnya' dâ' iyâ. Jhâ' biyasa. Jhâ' biyasa. Mah ghulâ terjun ke dunia politik, pas dhâddhi napa? Ta' bisa ghulâ. Anapa? Jhâ' bânnè makaddhâ. Kan biyang ghuru, nah, kennengnga kennengngè, lakona lakonè, jhâlânna jhâlân. Bâdâ orèng pas ngoca' sanèka. Orèng rè pas bur-lebur ka politik, jhâ' bur-lebur ka politik, ghândhi' KTP bhâi la politik. Betul? Ghân andi' KTP mèla politik, mon. Empèyan kelengkapan warga negara nèka, andi' KTP, andi' nèka, andi' nèka, andi' nèka. Ghuru kan politik, nyama. Bhender? Mon pas è kanto nèka pas tadâ' kalèbunna, sapa? Dhâddhiyâ kalèbun kabbhi. Bhender? Mon pas tadâ' bupatina ompama, è Pamekasan, Sumenep, Sampang, Bhâkalan tadâ' bupatina, sapa sè mimpin? Dhâddhi, mereka sudah nèng è politik, empon jalurra, nèng dhâddhi bupati, dhâddhi bupati. Kita tidak usah sok antipati. Tidak usah. Bâbâna sè ta' mampu. Giliran jhâlân ta' mampu. Aku nèng ko soro apidato diyâ. Mimpin tahlil, yâ la mayu tahlil bhâi. Paham, ghi? Mangkana ana'na sampèyan torè pacerdas ghu'-lagghu'. Sè ro'onèng pas bisa hafal Qur'an, bisa ngartè'èn Al-Qur'an kalabân bânnya' bahasa. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr tekka hajhât. Mandhâr tekka hajhât. Ghulâ mangkèn è compo' ghulâ nyarè hubungan. Mangkèn ghulâ nyarè nèka ampon bâdâ nemmo ka Turki. Pon hafal Al-Qur'an, èpakuliah ka Turki gratis. Sahari bân ghulâ, ser-ser bân ghulâ. Mellè ka luar negeri, mellè bâdâ tao lampangan apa? Mbah abu, ambeng komeng nèng dinna' malolo. Yâ, yâ, wagu nèng diyâ malolo, Pak. Paham, ghi? Enga' ghulâ nèka la du-budhu kana nèka kasta nèka. Kan rèng Madhurâ jhât bhender, jhât adâ' duwâ'na bettès bâdâ è adâ', duwâ'na bettès bâdâ è budi, kok. Adâ' kasta bâdâ è adâ', pagghun kasta bâdâ è budi. Hati-hati. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' bân-sorombân mon ngalako pa-napa. Sambi pèkkèr dâ' remma dhi-budhina, nyaman apa enjâ'? Kan iyâ, kan? Bhender, ghi? Mon nyaman terrossaghi, mon enjâ' la. Mon nyaman terrossaghi. Bella, paham, ghi? Paham, ghi? Ghulâ berharap nèka sè dâ-ngodâ nè, nèka, nè binè' ngodâ, nè lakè' sè dâ-ngodâ. Ayo, Lè'. Siap bân wajar, kok pènter, Cong. Ayo, la. Jhâ' dhâddhiyân orèng sè para' ghun dhâddhi èbhu-obbhu rowa. La, kènè' serrè rowa. Aro bâdâ jin aro la, Cong. La, dina. Jangan diambil alih jin rowa. Dina, la, bân, anu. Aro dhâddhi orèng pènter, bân, Cong. Kok paham, Cong. Kok sèpa', bân, Cong. Èdu'aaghi ter dhâddhi rèng sukses dhunnya akhèrat. Dhi' binè' sè nèka kèya, ter dhâddhi rèng sukses dhunnya akhèrat, kan. Pak, dhi'-adhi' sè nèka. Sè ghi' siswi, ya, mahasiswi, ter sukses sampèyan. Mayu. Harapan kami kepada Anda, kami sudah ra'-para' maghrib. Pon parlo la salatu wassalamu alaika, ra la. Èngghi, la para' nyompet arè la. Ghulâ la ta' bisa berpikir panjang, pon. Embiyan ke depan, pemainnya. Ghulâ ghâtè. Apidato, ya. Mangkè la patoros ghâllu. Sè penting mental, Pak. Bâdâ bân ana' ghulâ mangkèn satu pidato, ghuru ngètè kasal. Lu, la ocol, Cong. Mon masalah, lu, sampèyan ma' ngoncol. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "Soro pidato dhibi'." Jadi, sampèyan ma' ngoncol, bân. Toran, Cong, ta' usah, ta' usah pèkkèr, jâ. Ghulâ marèna molè. Cocok ta' cocok? Ma' mèkkèr nembiyân. Tèdung, kok. Bhâreng mantan pacar, roh. Ya, arapa? Coba nanti masa engko' patandhiyâ kèya. Kèya kon sèttong kabbhina. Dhâddhi, ini kemon. Lu padâ nunggu nembiyân, paghi atanya. Cocok, ya? Cocok. Wah, ma' nyarè lako. Orèng rè pamapanè, pagghun bâdâ sè ta' cocok, bhender? Pasèpa'è pagghun bâdâ sè ta' cocok, pagghun bâdâ muhibban, pagghun bâdâ mubghidhan, bâdâ pecinta dan pasti bâdâ pembenci. Asyik, ya. Betul? Betul. Embiyan mon la ta' sala ka Allah, la ta' sala ka Rasulullah, la terros maju, ya. Mèkkèrna bhânta orèng. Orot, ghun orèng ghun tao abhânta. Alako ta' alako? Ini lagi, kenapa mereka iri kepada kita? Karena mereka tidak bisa berbuat seperti apa yang kita perbuat. Ingat, loh, orang yang sering iri dan sering dengki, itu pangkatnya, derajatnya pasti berada di belakang kita. Betul? Engko' dâp ka dâjâ, bâ'na dâp ka dâjâ. Sè bisa ngoca'è ghulâ nè empiyan, karena empiyan sè bisa ngabâs ghulâ. Mon ghulâ ta' bisa ngabâs empiyan, dhâddhi ghulâ pagghun fokus menghadap ke depan, karena saya selalu berada di depan Anda. Nyaman, suteri WA. Kok mon pidato la nemmo bhâi. Sapa suteri WA? Bhâi Muslim Adnan. Nemmo na kana. Bhâi TikTok. Wallahi, lu, ya, ka bhâi TikTok, lu. Lah. Mon ngibâ TikTok, gus-bagus. Sè asowara ro pan-mapan. Ya, to, rè. Lu, ya, kadhâng ta' kodhungan. Ta' kodhungan, pas sowaran tang sowara. Allah. Bânnya' rèng ngèrèm ka ghulâ, kiyaè ngèrèm. Èngghi. Bahkan ghuru dhân ghulâ, arè sowarana bâ'na. Èngghi. Maè bâgi. Maè bâgi jhâ' rèng dimma, cè' temmo jhâ' rèng ka'emma. Padâ sè neggu' mik lho, iyâ. Anu, kuwi, anu, bhutola. Anu. Padâ lho, iyâ. Abila tuwane rongko. Kita apa ya? Terkenal, lho. Sih. Yang jadi, mon pas bâdâ apor, pagghun bisep ki, kok. Dicako cèna orèng, rong sabarang. La ongghu. Sè alako orèng, sè bisep engko'. Kita apa resiko ta, yâ? Pon, sakalangkong. Pon nèser ya elok, dâ' remma sè kakan rèya. Nèser, mokong geger-seger marèna kèbâ molè. Di ghulâ nèka. Iyâ. Yâ, mon rènjâ ko tangan, yâ. Engko' soro ngakan kembhâng, Mak. Apa? Warongan, yâ. Padâ bân jhârânan. Yang nèka barokah, yâ. Barokah. Barokah. Polana niyaddhi molod, malar moghâ barokah. Pon saka'dinto. Kamma mèsènna? Sareng du'an sè. Sampèyan makè dâlâ nangès dârâ. Aku lesu. Aku limbu. Aduh, mos. Ya. Marè dâ' iyâ, dingngaghi. Ko' ambuwâ, tapè engko' kapan-kapan èaberri'na polè tangghâ. Mon terros, ko' ta' aberri'na polè. Wè, dâ' emma'. Dâ' emma'. Arab, Arab, ya. Ko' ta' ngèdhing, Arab. Iyâ, mayu. Iyâ, mayu. Ora jhâ' pas ngonjhâk polè. Ma' dâ' iyâ rèng binè' ta'. Kan dâ' sè mennang rèng binè' ta'. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Anapa Nabbhi rajin ma' bânnya' sè kerras, ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, karna Nabbhi ka'dinto tadâ' sè maso' naraka. Dhâddhi sampèyan, mon binèna kerras, buru sampèyan pagghun sowarghâ. Arapa polana? Èdingngaghi, polana narakana la èkapolong molaè kènè' dhunnya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mator sakalangkong atas sadhâjâ parhatiyannèpon bân nyo'on sapora mènabi bânnya' kacangkolangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.